tihosi ka hina hi la nkhululeko Mozambique. Sisi Daniel Chapo a hosi ya hina Mozambique a nghena xitulwini hi mavomu, a fuma hi mavomu, a hemba ku Noventa D a nga 3 months swilo se swi ta ve swi cincile kaya, a hi se vona ku cinca hina kaya. Okay, Venasu a lwile, a hi pfula matihlo hina se ha vona leswaku Mozambique a va hi endla yini kusukela khale until sweswi, mara nena va hetela na swin'wanyana. A endlisa makhati ya timembro hi ku durha. Hi ndhava khadi la membro ya Namola li dure va kinye 50 li ndlula pasi la munhu. A pasi la munhu hi sentuwetente, a khadi la ye la for member ya Namola i kinye 50 kanjani? Li ni nkoka kanjani khadi la ye kuza li ndlula a pasi la munhu? Hina hi alwa ni leswaku a passport va hi durheli doji 400. Hi lava ku li ehlanyana hambiloko va nga ehli laya, at least va hi yengeselanyana visa ya 3 months anyana. Ye va ha hi tikisele swin'wanyana futhi hawu hi la nkhululeko hina Mozambique man. Hi la nkhululeko. Mina ni sapota yena Venus Mondlane a Namola lweyi, mara leswi se swa makhati ya yena lawa ya ku durha yi va kinye 50 li ndlula pasi la munhu, no a hi swi sapoti leswo. Hi zama ku ehlisa nyana, loko a wu ku yi duzenje a swi yantswa kumbe duze 50 nyana, hawu kinye 50 a khati li tlula pasi la munhu kanjani? Hambi n'wi hinkwenu Mozambique nga swi vona nyana, hinkwenu n'wi mi sapotaka a Namola na n'wina, hambi n'wi mi nga yi sapoti mu swi vona kahle i khati la njhani li durha li ku ndlula a pasi la munhu. Kinye 50 khati, sentuwetenta a pasi la munhu. Why? Leswi se swi ta endla ku ni pasi la munhu se li durha li va mili kaya. Na swi vona leswi swilo swa ku fana leswi, mi wa ku fana mi se na swi vona leswaku a pasi la munhu kaya li ta durha i va mili, li kota ku overtake a khati la Venus Mondlane. Li baluleke ku fika ku hi khati ku za li durha ku ndlula pasi. Hi la nkhululeko kaya man.